Tus pem no yog Xwb Yaj tus na, tus tswv cov phaj hauv npom hauv no tus kiag na. Tus nram no yog Pij Muas tus na. Sawv daws soj qab saib na, ob tug nyuj no muab coj los nrau ua ntsej ua muag pub rau sawv daws saib na, cab kiag los li no lawm ntag. Soj qab saib seb ob tug nyuj no ho yuav nrau mus li cas na, tsis paub li lawm. Peb sawv daws los yeej ib leeg pab me me dej siab dej ntsws tuaj sab nraud lawm na. Nrau zoo zoo na, ob niag nyuj na. Tus pem los xav nrau kawg ntsia tus nram no ces kub zoo nraug thiab, nrau kiag. Txiav txim siab los kiag na. Tus pem kuj ti zog thiab tus nram no kuj ntev zog na. Rau kiag. Saib, rau kiag, rau kiag ob kub lawm. Tawv tas zog thiab na. Yuav rov qab nkag dua thiab. Rau kiag ib kub thiab lauj. Tawv tas zog na. Yeej yuav sab laj rov qab nkag tab nkag tsis laib li. Tus tod kub ntev ne, nkag tsawg tes mag tsawg tes li. Yog kawg li no li lauj. Maj npe kiag lawm na, seb lawv puas rov qab tso dua xwb na. Nkag tsis nkag kiag. Yog los, tus nram no seb yeej kiag lawm na. Tej zaum lawv chaw kiag cab li no, tej zaum lawv ua ib siab nyoog na. Lawv nyiaj kiag na. Ua tsaug na phooj ywg Pij Muas na.